Tulin siia ja vaatasin, et sügis on käes ja mulle tuli meelde üks lugu suvest. Mina mõtlesin alustuseks meenutada, sest see on vägagi seotud minu tänase jutuga. Käisime suvel ühel paadimatkal oma kolleegidega, kellega me koos igapäevaselt tehnoloogiat arendame, kasutame ja selles ninapidi sees oleme. Ja jõääres ühes kohas oli järsku üks suur pikk puustrepp, mis viis ühe metsaveen onni juurde. Ja seal oli silt, et ettevaatust, kui vihma sajab, siis võib trepp olla libe ja sa võid kukkuda. Ja sellest jätkus meile lõkke ääres vestlemiseks umbes 8 tunniks. Et teema oli siis umbes selline, et me meenutasime Darwinit ja mõtlesime, et kas inimesele peab sellised asju ette ütlema. Et kas mitte ei ole niimoodi, et kui seda silti seal ei oleks ja keegi libeda treppi pärast alla kukuks sealt, et kas see mitte ei oleks õigem. Ja leidsimegi üksmeelselt, et midagi sellist on tehnoloogias tegelikult juba ammu täheldatud ja see oli lihtsalt üks näide sellest, et selleks, et aru saada, et trepp on libe, pidime me käima aastaid koolis ja õppima lugema ja loetust ka järeldusi tegema. Nii et päris pika ringi pidime selleks ära tegema. Ma ei tea, kas see pilt on photoshopitud või on see reaalsest elust või on see lavastatud. Päris sellist pilti ma ei ole elus näinud, aga seda, et tänavatel on väga palju neid, kes ei vaata üksteisele otsa, vaid vaatavad kuhugi mujale ja ammugi vaatavad enda ette. Sellised inimesi, ma arvan, et te näete kindlasti päris palju, mitte ainult tänavatel, vaid ka tubades. Ja osutus, et see on inimkonnale ja eriti linnadele probleemiks. Ja sel suvel tuli ka uudis, et National Geographic teeb eksperimenti Washington DC's. Avati eraldi käimisrada siis nendele, kes ei raatsi telefoni pealt üles vaadata. Ja siis filmiti seda. Seda saab varsti siis ka näha. Need tulemusi on ka piltide näol juba netis olemas. Aga veidikene hiljem, võib-olla ka ennem, leiti, et Hiinas tegelikult on juba sellised rajad olemas. Seal on see probleem päris aktuaalne. Ja kui tõsine see probleem siis üldse on, et Buffalo ülikool ühes uuringus leidis, et ühe miili kohta juhtub mobiilikasutajatest jalakäijatega rohkem õnnetusi kui mobiilikasutajatest autojuhtidega. Õnnetused ei ole nii tõsised, aga neid on tunduvalt rohkem. Ja vähe sellest, et inimesed põrkavad üksteisel otsa, nad põrkavad ka vastu poste. Ja aastast 2008 Inglismaal on siis selline low-tech, madaltehnoloogiline lahendus, ehk siis postidele panna pehmendused külge. Tehnoloogia tuleb appi siin tehnoloogilistest põhjustest tekinud hädade puhul, aga loomulikult siin areng ei peatu ja on juba mõeldud, et tegelikult võiks ju olla eraldi app, mis aitab sellel eraldi rajal liigelda, nimelt siis, mis vasakule paremale kaldudes annaks teada, et te olete kaugenemas teile ette nähtud soonist ja te võite kohata varsti inimesi, kellel ei ole mobiiltelefone käes. Ja noh, siin saab kasutada GPS ja erinevaid asfaldile maalitud markereid, millest kindlasti täna kuulete liitreaalsuse loengus lähemalt. Aga mitte ainult jalakäijad ei puuduta see teema. Pariisi autoshow oli selle kuu alguses ja Volvo tegevjuht ütles, et on 2 aasta küsimus, kui Volvod peavad saama autopiloodi, sellepärast, et muidu nad ei suuda täita lubadust, et Volvos keegi surma ei saa. Sest asjad, mida inimesed autost teevad, on läinud üle igasuguse piiri ja seda saab ainult ravida tehnoloogia abiga, nii et autopiloot on ainult võimalus, et inimesed saaksid sõidule rahulikult Twitteris olla. Seda slaidi on kindlasti päris palju eksploateeritud läbi aastate, aga see põhjustas aastal 2009 suure poleemika PowerPointi teemadel. Nimelt seda näidati Afganistani sõja ühele juhtkindralile Standi McChrystalile ja nad kõik vaatasid siis sellele slaidile otsa esituse käigus, kuni siis kindral McChrystal ütles, et kui me oleme sellest slaidist aru saanud, siis ilmselt me oleme ka sõja võitnud. Ja siis läks ajakirjanduses lahti PowerPointi materdem nõigemini, leiti, et seda ei kasutata alati selliselt, nagu ta mõeldud oli. Ja algselt oli ju tegemist turundustööriist, aga organisatsiooni siseseks, hiljem organisatsioonide vaheliseks kasutamiseks, kus ta imbus haridusse ja neid probleeme, mida ta
põhjustab, on mitme. Ma tulen selle juurde ka tagasi. Üks teine kindral oli natukene resoluutsem ja ütles, et PowerPoint teeb meid lolliks ja me oleme leidnud vaenlase enda keskelt, see on PowerPoint. No, Seth Godin on sellest kirjutanud päris palju oma ühes raamatus ja erinevates väga heades blogipostides, mis ei ole küll teaduskirjandus, aga mida ärimaailmas palju jälgitakse. Ja üks tema väide on see, et need formaadid, mida presentatsiooniprogrammid meil ette annavad, sunnivad tahtmatult võrdsustama teadud asju. Kui ma panen bullet pointid ritta, siis kõik need on ju võrdsed kuulikesed ja me tahame sättida, et ka read oleks võrdse pikkusega. Ja nii jääb meile ja kuulajale mulle, et need asjad, mille me ritta panime, on võrdsed. Aga nende võrdsuse uurimine oleks kindlasti elutöö nii mõnelegi meist. Nüüd, kui enam pilt ei ole ees, siis hakkate te tegelikult kuulama, millest räägitakse. Nimelt PowerPointi 1 häda olevat ka see, et kuigi ta algselt oli mõeldud jutule täienduseks, on inimese ajuehitus ja kõik muu selline, et kui on olemas pilt, siis muutub jutt taustaks. Ja sellepärast peab väga hoolega vaatama, mida slaidile panna ja ka sellepärast ei ole raadio endiselt surnud. Olgu, PowerPoint võib meid teha lolliks, aga Nicholas Carre tõi aastal 2008 meie ettega küsimuse, et võibolla hoopis Google teeb meid lolliks ja võibolla ta on seda juba teinud. Me kuuleme ka praegu tihti, et tehnoloogilise võiduga kui üks tulemas võiks olla see hariduses, et inimesed ei valda enam ülevaadet. Õigemini neil ei ole enam peas fakte, aga nad oskavad neid väga hästi leida. Aga mida see tähendab tegelikult, et õpilased lahendavad probleemi ise või me lahendame ise? See tegelikult tähendab Google'i esimese lehekülle otsingu tulemuste esimese kolme vaatamist. Kuivõrd on see ise probleemidele lahenduse leidmine, sellest me võiksime eraldi rääkida. Aga sisuliselt tähendab see otsingu mootorite pakutud valmis lahenduste aktsepteerimist, mitte ise avastamist ja ise leiutamist. Ise avastamine toimub looduses. Olgu, Google teeb meil lolliks, aga on leitud ka, et arvutid teevad meil lolliks. 10 aastat tagasi avaldas Müncheni ülikool päris ulatusliku uurimuse, kus valimisele 175,015 aastast õpilast 31 riigist. Ja seda illuti tsiteeris mulle ühes loenguse professor Edgar Krull. Ja see tundus huvitav, ma vaatasin seda ja selgus, et see sai omal ajal päris palju tagasisidet ja väide oli siis see, õigemini uurimistulemustest üks, et lapsed, kellel oli kodus rohkem kui üks arvuti, nende õpitulemused PISA testides olid matemaatikas ja lugemiskatsetes märgatavalt nõrgemad kui nende kolleegidel, kellel oli kodus üks või vähem arvutit. See siis kehtis ka koolis arvutikasutuse kohta ja üks järeldus oli see, et inimesi tuleb õpetada arvuteid hariduses kasutama. Veel mõned tähelepanuga seotud muudatused, mis on toimunud. No, paljud kurdavad ju, et nad on võimetud süvenema pikemasse teksti kui üks blogiparagraf või ka Twitteri 160 märki, mis on ka hiigel pikk lause tegelikult. Ja vaadata pikemat videot kui 1 minut on raske. Me nägime siin alguses videot, mis oli 2,5 minutit. Pärast esimest minutit me ei näinud enam midagi uut ja meil oli igav. Kuigi lõpus tuli midagi uut. Aga paljud sinna ei oleks jõudnud. Seda on YouTube'i käitumine päris selgelt näidanud. Ja Google'i otsingu tulemustest juba rääkisin ja Google on avalikust ka seda, et järjest vähem inimesi satub tegelikult teisele lehele. Ja tegelikult 33% võtab enda kätte siis esimene otsingu tulemus. Sellisel juhul me peame tegelikult väga hästi teada, mida me otsime, sest vastasel juhul me sõltume SEO-ekspertide ponnistustest, mida meile siis ette lükatakse. Vahelesegamise turundus asendub nõusoleku turunusega. Ameerikas on see nii juhtunud, aga meil veel on see protsess käimas. Näiteks mina tahan vaadata filmi, aga mulle näidatakse reklaami. Noored sellega enam ei nõustu, nad ei vaata telekast seda filmi. Mina tahan pidada lõunapausi, aga mulle helistab inimene, kes küsib, äkki ma tahan hoopis raamatut osta. Ei, ma ei taha sellel ajal kindlasti raamatut osta. Mina tahan teha tööd, aga Windows küsib, äkki ma tahan teha restarti. Ei, ma ei taha teha restarti. Mul on oluline esitus algamas ja ma tahan, et asjad töötaksid.
Ja seda sorti asjad on need, millega inimesed enam eriti ei nõustu. See on üks muutus, mis on siis seotud meie tähelepanuga, mis omakorda põhjustatud tehnoloogia muutustest. Onlineis veedetud aeg kasvab, lahenduseks siis produktiivsus tööriistade. Ma mõõdan oma aega, kui ma teen tööd Togliga, muide Eesti ettevõtte, soovitan. Ja mõnes mõttes on see ju ka mõtetu väide, sest et varem kui interneti polnud, siis inimesed seal aega veeta ei saanud. Oli ka aeg, kus keegi rongi alla ei jäänud, sest rong ei olnud. Praegu me teame, et kolmandiku tööajast Eesti kontoritöötajad kerivad Facebooki seina. Mida nad varem tegid selle 3 tunniga või 4 tunniga, on hea küsimus. Need olid sellised väga üldised näited inimese käitumise muutusest, kus muutuse üks põhjendajaks või põhjustajaks oli tehnoloogia. Ja kõikide nende näidete puhul püüti seda häda ravida selle sama tehnoloogiaga või siis selle uuendatud variandiga. Nüüd aga natukene haridusele lähemale. Muutused on toimunud õpetamise ja õppimise formaadis ja neid on erinev. Ma loetan siin lihtsalt mõned, millest iluti on palju juttu olnud. E-learning vast ei vaja selgitust, kuigi ma võib-olla jääksin isegi eri arvamusele mõnede definitsioonidega siin, aga m-learning, eks siis mobiiliõppe, ja u-learning, eks siis ubiquitous learning, see on siis kõikel õppe omakorda seotud mobiiliõppega, need on varasemas kirjanduses ka sünonimidena kasutatud. Ja kõikel õppide saab tihti ka muukide abil suurimad kursused kuni 165 000 õpilast, küll lõpetamise protsent on 10 kandis. Aga kindlasti päris oluliselt mõjutajad formaadis. Automaatne tagasiside on see, mis võimaldab sellistel suurtel kursustel toimida. Minu igapäevane töö on seotud automaatse muusika tarkvara Match My Sound arendamisega ja meil on olemas juba aasta aega siis tehnoloogia, mis võimaldab muusikaõpetajatel anda automaatse tagasisidet muusikaõpilastele ka. Inimene mängib pilli või laulab ja saab teada, kus tema mäng või laulmine erineb tema õpetaja etalonist ja saab siis teha sellest järeldusi või tehakse need järeldusi tema eest. See võimaldab skaleerida neid protsesse, mida varem pidi tegema oma aega müües. Ja sellised asjad on võimaldanud siis liikuda privaattundidelt gruppitundidele, mis teatud haridusvaldkondades on ju tavaline. Aga kui tagasi vaadata, siis ega alati ei ole olnud klassiruumid inimesi täis. On olnud ka ajad, kus inimestel olid oma õpetajad muusikas ja kunstis ja spordis on see tänapäeval niimoodi, et üks õpetaja, üks õpilane annab parimaid tulemusi. Aga automatiseerimine annab ka seal võimaluse gruppitundide poole liikuda, millel on teadagi majanduslikud põhjused. Bring your own device on natukene selle u-learningu valdkonda, mida Eestis siis Tallinna ülikoolis arendatakse. Ja see on sisuliselt võimalik võimalus siis formaadist üldse vabaneda. Tähendab muidugi siis väga, väga head õppidisaini. See tähendaks, et tarkvara töötab kõikidel seadmetel ja me ei sõltu platvorminist nii palju, kui me praegu seda teeme. Mängustamisest on ka palju juttu olnud. Ja mängustamisest võib-olla mõtlikski paar sõna rohkem kui vaid üks bullet point. Ja nüüd me näeme, et siin on reas jällegi ilusad ümmarguselt ringid, aga need asjad ei ole tegelikult võrdsed. Ei maksa need võrdseks pidada. Üks asi, mida tihti vaadatakse, siis tehnoloogia arengu puhul on Gartneri Hype Cycle ja siin on siis küll päris pisikeselt erinevad tehnoloogiad paigutatud ühele kõverele ja selle kõvera kõige kõrgem koht on see, kus ootused mingile tehnoloogiale on kõige kõrgemad. Siin on aasta 2013, kus gamification ehk mängustamine hariduses on siis päris tipus ja aasta hiljem on see tulnud siis tunduvalt alla. Vaata, kas ma saan siin olega näidata. Asub siis praegu kusagil siin. Liitreaalsus on tulnud ka tipust alla, aga juba tunduvalt varem. Ja see on siis see hetk, kus paar aastat lastakse sellest lootuse mullist õhku välja ja leitakse, et see ei ole imerohi. Nädal tagasi kirjutas Michael John TechCrunchis üks mängutööstuse pioneeri praktika, et tal on olnud piinlik kuulata paljud haridustegelast juttu, nagu oleks mängustamine selline imevidi, mida
külgepookides olemasolevatele protsessidele, muutub kõik huvitavaks ja lahedaks. Ta väidab, et mänguelementid on õppimises tegelikult olemas ja heade õpetajate tund on vägagi mänguline. Need elementid tuleb sealt leida ja pigem ta räägib siis haridusmängudest, mängudest, mille sees on hariduslik elemente, mida on tehtud varem ja tehakse ka edasi, mille arendamisega nemad tegelevad. Nii et meile vaadata, kuni see mängustamine jõuab siit produktiivsuse platoole, kus ta kogub uuesti endale toetajaid ja seda hakatakse kasutama iseendast mõistetava osana õppimisprotsessist. Ka mina olen süüdi ühe mängu loomises. Me katsetasime eelmisel aastal muusikaõppijatele, täpsemalt kitarriõppijatele mõeldud mänguga, kus akordimärgid kukuvad taevast alle, mikrofoni abil siis programm tuvastab õpilase mängitud õiget või valesid akorde ja seal on võimalik siis kukutada pommid Tartu linna peale ja saada ise ka surma. Tulemas on see, et õpilased harjutasid ajaliselt tunduvalt rohkem ja kui me vaatame või kuuleme õpetajatena, kuidas nende mäng kõlab, siis nende ainuke eesmärk on ära mängida see üksik akord, mitte moodustada sealt loogilist muusikalist fraasi, mis ei olnud ka selle mängu eesmärk, aga see on üks näide sellest, kuidas tuleb need eesmärgi täpselt seada ja ei saa neist oodata rohkem, aga mehaaniline harjutamine muusikas tähtis, nii et me jätkuvalt kasutame seda programmi oma töös. Need olid muutused õppimise ja õpetamise formaadis, aga uued tehnoloogiad on viinud ka muutusteni suhetes. Näiteks õpilaste usaldus õpetaja suhtes on muutunud. Paljud teist mäletavad aega, kui õpetajale vastu vaidlemine oli kuritegu ja oli ka aeg Ladina koolis siin Tallinnas, kus oli kaks õpetajat, abiõpetaja ülesanne oli hoida pikka pooledest meetrist joonlauda, et sellega korrale kutsuda neid, kes arvavad teisiti kui õpetaja või siis rikuvad korda. Tartu siljut ühel e-õpikute konverentsil tutvustasid soomlased lihtsalt jutu käigus ühte uuringut, kus tuli välja, et küsitletutest vaid 4% usaldas täielikult oma õpetajad IKT küsimustes. Nii et nad pidasid, suurem osa neist pidas ennast targemaks tehnoloogia asjades kui õpetaja. Sellist usalduse kriisi muudes valdkondades ja muudel ajastutel ma julge öelda, et on olnud. Õpilaste omavaheline suhtlus, mainisin siin muuke. Online vormide puhul on muidugi omavaheline suhtlus teistsugune, see käib pigem kirjalikult. On ka üks põnev tekst, mille minuti lugesin artikkel, mis oli avastanud seda, et tekivad grupid, kes tahavad muuke koos läbida. Inimesed tulevad kokku, vaatavad 5-6 kesi neid õppevideosid, mis on muidugi lühikesed, 5 minutit, mitte rohkem, vanast olid 15, ja siis arutlevad nende üle nii, et selline vajadus isikliku suhtusjärel on kindlasti säilinud, aga koolist te näete kindlasti, et inimestel vahetunnis on näod sinised, ekraani veel peegeldub sinist valgustende näkku ja nad ei räägi oma vahel muidugi kui onlainis. E-kool on muutnud kooli ja lapsevanemate suhtlust ja õpilase õppematerjali suhtlus on muutunud tänu õppematerjalide interaktiivsuse taseme kasvule. Siin me võimegi tuua siis erinevad seadmed ja tarkvarad, mis meiega räägivad, nagu Apple Siri või siis see sama Match My Song, mida ma mainisin muusikas. Erinevad pedagoogilised agendid ja simulaatorid, mis annavad siis õpilasele tagasi sidet kooliprogrammist välja minnes, näiteks lennusimulaatorid või kirurgia simulaatorid, mis annavad siis ka tagasi sidet mitte ainult silmade kõrvade, vaid ka kompamismeele kaudu. Ka õpetaja õppematerjali suhtus on nende samadel põhjustel pisut muutunud ja LearnMix, jällegi Tallinna Ülikooli haridustehnoloogia keskuse projekt, on siin üks näide sellest, kuidas õpetaja võiks tegelikult õppematerjali ise senisest aktiivsemalt ka koostada ja tema suhe õppematerjali võiks olla rohkem kui sealt alt üles vaatamine. See on pilt, mida on näidatud liiga palju. Erinevatel haridustehnoloogia loengutel, viimati näitas seda teile Margus Penaste, ma vaatasin eile tema loengut ja mõtlesin, ma näitan ka. Ja pakun sellele ühe teise interpretatsiooni. Nende kõikide probleemide või muutuste, mida ma mainisin, üheks põhjustajaks on tehnoloogia. Ja me nägime, et ka nende probleemide üks lahendus võib olla tehnoloogia.
Ma ütleks selle pildi kohta, et haridussüsteem teeb mida iganes, et tehnoloogia arengut takistada. Sest tõsi on see, et need suured saapad tehnoloogia jalas on ju hariduse laenatud hariduse käest. Me ei näe, et lollid ja harimatud inimesed viiksid tehnoloogiat edasi. Küll aga viitab see sellele, et haridussüsteem tervikuna on konservatiivne, kõik teavad, et haridusteaduslikud uuendused ja avastused juurduvad väga aeglaselt ja halvasti või ei juurdu üldse. Ja see konservatiivsus on tegelikult üks selline kaitsemehanisme. Pioneerid lähevad ees ja näitavad, mis on võimalik. Tehnoloogia puhul ongi ju nii, et kõigepealt tekib see võimalus ja siis luuakse sellele sisu. Nii et ma tahaksin mõnes mõttes, et te mõtleksite neid vahendeid, mida te kasutate ja loote, nende puhul ka siis sellele, et millised hariduslikke eesmärke nad teie puhul kõige paremini täidavad ja see algne trepinäide, mis libedana võib ohtlik olla, et võibolla on lihtsamaid viise selle selgitamiseks või ka inimeste lõpetada seda, et mõnest asjast tuleb lihtsalt ise aru saada. Nagu märkasid, võibolla ei puudutunud ma üleüldse sisulisi küsimusi, vaid rääkisin formaatidest ja see on näide sellest, et nii kipubki tegelikult olema, sest formaatidest ja tööriistadest rääkimine on nii mõnus. Tööriistade teritamine ja poleerimine ja et see tegema hakkamine ja käiste käärimine on tore, ma näen seda kõikides valdkondades. Aga lõpuks, kui meil on see auto valmis ja vents on paagis, siis me küsime, et kuhu me sõidame. Ja meil on ka see Google kaart lahti ja ka net on olemas ja need kaardid on alla laetud. Ja meil oleks kõik võimalused minna, et siis me peaksime küsima, et kuhu me siis selle kosmoselaevaga lõpuks sõidame. Ja väidan endiselt, et on võimatu ületada motiveeritud õppijat, keda ma näen päris palju ülikooli raamatukogudes, kes lähevad sinna hommikul, kui see lahti tehakse ja lähevad ära, kui see kinni pannakse, need neis on raamatud, need on 600 leheküljelised võõrkeeltes, nad loevad neid. Need ei ole enamasti nendest teaduskondadest, kus meie lõpetanud oleme. Nad on arstiteaduskonnast, kus vead maksavad kätte natukene teisiti kui hariduses. Aga meenutagem Ülo Vooglaiu nalle, et vähemasti arstid matavad oma praagi maha, eks? Arhitektid on häbis, sest et nende praak on linnatänavatel sadu aastaid. Aga kõige hullem on ju pedagoogide olukord, sest nende praak ka paljuneb. Ma loodan, et see oli selline mõtete ärgitamiseks vajalik sissejuhatus, et me saaksime nüüd kuulata neid sisulisi ja praktilisi ettekandeid, kus siis hakatakse lahendama kõiki neid probleeme, mida tehnoloogia meile ette on veeretanud. Suur tänu!